C'est sur une citation de Juliette Gréco que je vais ouvrir ma chronique de ce soir. Juliette Gréco disait « Le temps qui passe, je m'en fous. Tant que je marche, que je cause, que j'entends, que je vois, j'ignore le temps. Si je m'arrête, je saurai peut-être que le temps passe, mais pour l'instant, non. » Un an. Un an que l'on doit vivre autrement. Un an de confinement, de couvre-feu, de monde à l'arrêt, de futur inquiet. Un an d'un quotidien inféodé à l'incertitude de la réalité. Cette situation nous permet justement de penser le temps, d'envisager sa relativité. Le temps s'écoule, certes, il nous glisse entre les doigts, il ne revient pas. Le temps s'étend sans notre consentement, mais sa couleur, son intensité, sa ferveur, ce qui fait qu'il nous paraît trop court ou trop long, cela dépend finalement de la façon dont nous l'habitons. Nous n'avons pas d'emprise sur l'imprévisible, sur le mystère de notre durée, de notre temporalité. Mais nous pouvons par contre transformer le prévisible en l'enjolivant, en mesurant la valeur de chaque instant. Et s'il s'agissait d'une des leçons à tirer de cette situation, et si le précieux ne dépendait que de nos yeux, de la façon dont nous regardons, dont nous ressentons, et si le rapport au temps se définissait par l'émotion, par la passion, par la façon dont nous le construisons. Bien sûr, le temps dans sa globalité est insaisissable, indomptable, mais le présent, lui, il est là, juste devant nous, il s'offre à nous, et il nous reste à nous en saisir, à y faire naître nos plaisirs. Bien sûr, parfois, le présent est insuffisant. Bien sûr, les temps sont durs. De nombreux esprits s'égarent au hasard de leur tristesse. Certains d'entre eux tutoient même la détresse. Mais les choses sont rarement vouées à se figer, et le bonheur peut revenir rapidement ou à pas lents, dans le mouvement du temps. Parfois, les semaines défilent, les jours filent, et rien ne survient, tout nous semble éteint. Mais il arrive aussi qu'une vie entière semble contenue en quelques heures, en une journée, en une nuit, tant celles-ci nous ont éblouis. On passe de l'ennui à la frénésie, on oscille entre l'habitude et la surprise, entre la maîtrise et la dérive. On vit d'énergie puis de nostalgie, parfois de mélancolie. C'est ça la beauté de la vie. Le temps émouvant se réinvente constamment et nous nous réinventons avec lui. Et si, à défaut d'être quantifiable, le temps pouvait être qualifiable. Certes, on ignore combien de temps nous est donné, combien d'instants d'amitié, d'amour, de sublimes vérités. Mais par contre, notre histoire, il revient à nous seuls de l'écrire et de la raconter, de la vivre, de la défendre et de la porter. Et c'est probablement en le faisant que l'on devient des magiciens du temps. La vie est faite d'une multitude de moments dont certains sont tout bonnement hors du temps, parce que plus rien d'autre n'y existe que la grandeur de l'instant présent. Ces parcelles de lumière, parfois ordinaires, parfois extraordinaires, mises bout à bout, dessinent l'horizon de nous-mêmes. Un horizon si authentiquement vivant que nul ne peut nous en déposséder. Les seuls êtres capables de nous y accompagner sont ceux qui ont saisi les nuances de notre identité. Parfois en une seconde, parfois en des années, mais toujours avec sincérité, parce qu'ils avaient le cœur ouvert à l'altérité, parce qu'ils se sont engagés dans la ferveur de l'aventure humaine, dans la splendeur de relations qui ne sont jamais vaines. Ces êtres-là nous sauvent, ils nous guérissent de nos détresses et nous donnent le sentiment d'être entourés, protégés, parce que leur solitude accompagne la nôtre et que rassemblée, elle se transforme en une immense complicité. Oui, ces êtres-là sont nos alliés pour l'éternité, bien que comme nous, ils soient passagers. C'est ça le sublime du paradoxe humain, créer de l'absolu dans l'absurdité, de la beauté dans la fatalité. Ne jamais hésiter à aider, à se faire aider, à aimer. C'est investir le temps, s'investir dans le temps, pour qu'il ne s'efface jamais vraiment, pour que même disparu, il demeure dans notre chair, dans les profondeurs de notre intimité, mais aussi dans la trace souvent invisible, presque imperceptible, mais belle et réelle, que notre vie laissera derrière elle.